מיינע טייערע, איך פארשטיי זייער גוט אז איר זייט אמת'ע אידן און איר ווילט וואס גיכער נעמען חלש'ן פון געלעכטער. האט אביסעלע געדולד. די רעקלאמע געדויערט אינגאנצן זעקס א האלבע סעקונד. שלום עליכם מיין טייערער ר' דוד, דו האסט ווען ניט איז געהערט וועגן אן אלטן ווילנער איד פנחס? אייבע יע, דאס בין איך. דו ווייסט דעם אונטערשייד צווישן די ווערטער לאכן און אפלאכן? ניין? אז מיר וועלן זיך טרעפן וועל איך דיר ערקלערן. איך לאך מיין גאנצן לעבן. דו ווייסט פארוואס? ווייל לאכן איז געזונט. און איך וויל לעבן ביז 120. איצטער געדענק איך ניט ווער האט מיר געזאגט אז דו רעדסט אביסעלע אידיש. פארשטייט זיך, ניט אזוי גוט ווי איך, אבער איך האף אז דו וועסט קענען פארשטיין וועגן וואס עס גייט. שטעלט זיך נאר פאר ווי אלט בין איך אז איך שרייב שוין בריוו צו משה רבינו. אייב איך האב קיין טעות ניט האסטו איינעם פון זיי אפילו אפגעדרוקט און ער העט שוין בלייבן אין דער אידישע געשיכטע. דו וועסט ניט גלייבן, איך האב שוין אפילו גענומען רעדן מיט זיך אליין. מיט עטליכע טעג צוריק האט זיך אפגעדרוקט אין אלגעמיינער זשורנאל מיין קאמענטאר, אין וועלכן איך נעם א אינטערוויו ביי זיך אליין. איך האב א ברירה? שרייבנדיג האב איך שוין פארגעסן וואס איך האב דיר געוועלט זאגן. אה, איך שיק דיר א מתנה א בילד. ווען דו הענגסט דעם אופעט ביי זיך אויפן וואנט, וואלסטו דאמאלט ניט געקענט פארגעסן אט-א דאס, וואס מען דארף אלעמאל אומבאדינגט צוגעבן צום סוף פון א קאמענטאר אדער ארטיקל אין אלגעמיינער זשורנאל. הייל זיך ניט און קלעם זיך ניט. שרייב פאמעלעך, אנדערש מאכט מען פעלערן. מסתמא האט אונזער חבר ראטשינסקעס אנגעשריבן זיין קאמענטאר אז ער איז געווען זייער אויפגערעגט, ווייל ער האט אפילו געמאכט א פעלער ביים שרייבן דעם פאמיליע נאמען זאבלודאוו. זיי מיר געזונט און שטארק. דיין פנחס.